Aluu meeqqat, ullumikkut decembarip aappaat aallartiinnariarta. Aataga ippassaq Nissimaamik allagarsivoq. Nissimaaq ateqarpoq Nissipooq. Juullimigooq pulaarniarpaatigut. Aa, pissangaqaanga. Takuat, aataga oqarpoq. Nissipooq utoqqarujussuuvoq, ilami immaqa 180 misiliorlugit ukioqarpoq. Orpiullu avalequtaatut utoqqaatigalunilu panertigaaq. Kisianni pilimasoorsuuvoq. Pilimasoorsuaq? paatsoorlunga oqarpunga. Pilimasooq qanoq isumaqarami? Uummareqaaq. Angutitoqaavoq sumik iteqanngitsoq. Tassalumi uumasaarituuvoq. Qaa, oqaluttuutinnga. Aatama saniani issiavimmut ingiitigalunga oqarpunga. Tja, aataga oqarpoq pujortaassuani ikiitigalugu. Siornatigut pulaarsimanngisaannarpaanga. Tamannalumi ajunngiinnarunarpoq. Ilami taamak pilikatsigisoq. Nalunngilara ukialuit matuma siornatigut naasorissaasut illorsuaanni ikaniittumi Vesterengimiittumi taakaniitissimasoq. Tassaniinnermini pilikangaarmat naasorissaasukkormiut allamut nuuttariaqarput. Kisianni nammineq pisuugunarput ilami puiutoqigamik. Ilami ima puiututigipput nalunngikkaluarlugu qaliani ivigaasivimminiittoq. Najugaqartorlu arlaleriarlutik puiorsimallugu suaasanik tuninissaa. Unnuap ilaanni suaasartugassaminnik imaluunniit immiartugassaminnik kissartumik tuninnginnamikku Nissipooq kamattorujussuuvoq nersutaasivimmukarlunilu. Hiistit, nersussuit, puulukillu tamaasa aammalu savat, nerlerit kukkukuullu tamaasa aniatippai. Ataatsikkorsuaq. Aniniaritsi, Nissipooq oqarfigai. Qajassuukkunnaarlugu nipiliorlusi. Uumasullumi naalappaat, ilarpaat. Pisorpalussuaq kisimiuvoq. Nersussuit hiistillu qarlorput. Ilami tamarsuarmik qoqernartumik nilliapput. Taavalu Vesteringermiut eqiasuttut puiutuullu unnuarsuarmi taarsup ataani qimarrapput. Singusaannaallutik. Aliortukkatut paatsiveerullutik. Nunaqqataat annilaarnermik siniffimmik ataannut qimarrassimapput. Taamaalinerani Nissipooq qaliata ivigaasiviup ammarnganiippoq qitutsiliivilluni. Ilumut aataa isumaqarlunga nissimaat ajunngitsuusut inussiarnersuullutillu imaattorlutillu. Aa, taamaakkaluarpormi nissimaatsialaat, aataga oqarpoq. Kisianni inuit innartinnatik puigorpassuk suaasanik kissartunik punnilinnik imertarfimmillu immiamik tuninissaat. Taava qajassuukkunnaarlugu peruluttarpoq soorlumi Vesterengimi taamaaliorsimasoq. Ineeqqami immuusivimmi pisorpalerujussuarpoq. Aatagalu alakkaratsigu suna takulersoraajuk. Kufferti? Kufferti? Kufferteerannguaq atuakkatut atsigisoq kisimi naqqup qeqqani takoqqusaarpoq. Eqqarput inoqanngivippoq, aatagalu nalunngilarput kiap ineeqqamut immuusivimmut ilisimagaa. Aammami immaqa illit eqqoriarsinnaavat. Tassami nissitoqqarpoq, tikiutereersimavoq, aataga oqarpoq. Qitsuk kutaariartorsimavaa nissimaamik qitsuillu oqaloqatigiittuartarput. Kufferteerannguaq isigaarput. Aataa eqqaamatillugu suaasaliussaagut ilaa? Isussuuppaa. Qaa, ila, aataa akivoq. Isumassarsiartorrak nukappiaraatiga. Taavalu qajussuukkunnaarlugit suaasaliuppaat. Kingusinnerusukkut taarsilermat aatagalu nersorsuit unnukkorsiutissaannik nerlersorlugit uneqqissaarluta naalaalerpugut. Tusaaviuk qaliani misarpalussuaq? Aataga sikisarpoq isimillu illuanik qamitsiffialunga. Ilumoorputit nissimaaq kakkaak kaassimangaarami, akivaannga. Maannakkullu Trolderikki isiginnaalaariartigu. Kalaallit Nunatsinni angerlarsimaffinni Puisi aana atsisartoq Haara naqianavissortoq aputiuaannarpoq. Meeqqat taamani titartagaannik decembarinnguaq tatiginartunnguaq. Nissimaaq ilumut ilumoorpaa, erinarsortuarpara ammartagaatiga. Juullimut ullut 22. Juullimut ullut 22. Tujuulussuaq oqartoq atoraluarluguluunniit maani illuikka ilua qiianalaartuaannarpoq. Taavami manna apummik arsaasiap iluani sinillutit misilissagaluarpat. Uanga iluarinerujussuussagaluarpara iipilip iluaniillunga. Kisianni tassa maani nillataartumiittariaqarpugut. Taamami nuannertigisoq. Una nalunngiliuk? Apummi oqqiortitat saqqumilerput naasut taamaattorli torulliaq erinarsorujoorpoq. Maanna taama tornitsigisoq. Allaanngilaq Troldeq tusaallugu. Uangami una. Tassami nuannaarnermik maanga Kalaallit Nunaanukarama qangali kissaatigivara piviusunngortikkiartorlugulu. Nassutaarnissaat? Naagga, juullip inua naapinnissaa. Kisianni paatsiveerusimaalaarpunga tassami meeqqat ullut tamaasa titartakkaminnik nassitsisarput. Kisiannililu kinarleq juulli inugigaa. Nammineq takoriakkit. Ikunga nivinngaassornikuuakka. Aa, takusinnaavara. Uanga nuannarineruara taanna nassulik. Illilluunniimmi nassoqassagaluaravit. Ja, ja. Kisianni imaassinnaavoq taama isikkoqanngitsoq. Uangali nassiussat tamaasa misissortariaqarpakka. Takuuk una kusanangaarami. Ilaa puisi allakkerisoq nersunaq allagarparujussuit kisimi assartortarai. Taa. Eqqaariarakku takkuppaluppoq. Allagarsiarpassuakkaasiit. Kutaa puisi. Ullumikkut qanoq ii? Kammaga toqissisimasoq, allakkamik pajutsissimasoq, ataatsimik pissarsisimasoq. Tassa allakkerisuttialak. Allakkat titartakkallu amerlappaat. Poorsuaq ulikkaavissoq juullimut pilerinartoq. Ila illimmi uangaluunniimmi taamaassinnaaguma. Misileriarummi Trolderik. Qilanaartungami paasigakku juulimaaq takkutissanersoq. Aap, ajorpianngilaq kisianni sungiusarnerusariaqarputit. Aap, piffissaqassagumali. Tassami titartagarpassuit nivinngaassorlugillu misissortussaavakka. Ilaalu inioqqatinut nivinngaassoriarlugit. Isumaqanngilatit allakkereerpalaaleqisunga? Ilumut. Uangali ingerlaqqittarpunga. Tassami qattormut pilluatungaanut poortukkanik angusassaqarama. Taakkanimi nioqarpoq Ukaleq Qaqqartoormioq. Kaa, taamaattumik takusimanngisaannarpunga. Torullimi orpippassuini taamaallaat Ukaleq nalinginnaasoq kisiat pigigatsigu. Ila pikkorissiartorputit. Nå, ingerlaqqittarpunga, aqagu takuss. Ilumut, takuliuk. Ullumikkut qujanaq, aqagu takoqqissaagut.